Halo guys, kami main-mainan. Kita pesawat yang baru. Mamaku beri hewan. Iya, ambosi mainan ini untuk balik. Gas sekali mainan. Saya suka guys. Adik duduk sini aja, duduk sini. Kita buatkan balik-balik. Wow, ada apa aja tuh? Adanya temakan. Tunjukin dulu mainannya. Ini ada pesawat. Ini pesawat tempur ya guys. Wow, keren banget. Adik bisa? Bisa. Kak, baca. Oh ini. Ini apa? Bisa nggak sini diajarin dulu cara pasangnya. Ini guys ada Ini ada pesawat ya. Ini pesawatnya punya adik. Kita harus pasang dulu sesuai dengan mana ya. Ini. Wow, dia bisa ternyata. Wow, adik sangat pintar. Ayo kita rakit lagi. Ada apa aja itu? Wow. Bisa nggak? Nanti kita lanjut unboxing. Ada ini kita tadi beli basket ya. Ini basketball. Ini cara pasangnya kayak ini. Yang pertama ada yang step satunya dimasukin, step 2-nya ini, yang ketiganya nanti ini. Terus nanti kita coba kita tes ya. Wow, udah hidup, keren banget. Bisa terbang. Cowoknya sangat keren. Baik suka. Coba liatin sini, liatin ke kamera pesawatnya. Ini guys, pesawat adik tadi. Mundurin. Wow, keren. Baik suka sekali. Ini ada apanya deh ini deh. Ini ketinggalan ini. Ini ada apa ya? Nih pasang di mana ini? Ini tadi. Mari gak tahu di sini. Ya terserah lah pasang di mana. Ini tadi guys, ini apa? Pesawatnya yang ini ya, yang dipegang adik. Nih, kita pilih dulu. Nah, ini tadi pesawatnya yang kayak gini ya. Tuh. Ini harganya 65.000 aja. Udah dapat pesawat sebagus itu. Wow. Baru suka sekali tuh. Baru suka sekali. Oke, kita lanjut lagi guys. Next, kita unboxing. Ada mainan satu lagi tuh. Adik suka sekali. Ayo kita buka. Bisa nggak? Gak bisa. Sini kita bantuin. Ini tadi ada juga kita beli apa ya? Ini blok edukasi. Ini bisa untuk ada pesawatnya. Tadi dapat pesawat ya. Mana pesawatnya dek? Wow, ini udah dapat pesawatnya juga. Berhubung Barik suka sekali sama pesawat. Ada helinya. Mana helinya? Ini. Wow, adik suka ya. Mari kita buka. Kita bantu buka ya. Kita buka mainannya. Wah, unboxing. Dek, susah sekali. Wow, ini dapat yang pertama ada apa ya? Wow, tunjukin dek, tunjukin pesawatnya, tunjukin kamera. Tunjukin kamera. Ini helikopter. Oh, itu warna apa? Warna ungu. Nah, ini juga dapat pesawat lagi dek. Pesawat warna hijau. Iya. Sangat bagus. Ini pesawat ada baling-baling. Nah, ini bisa dibentuk pesawat-pesawatan juga nanti guys sama Barik ya. Nanti dia bisa main sendiri. Tuh, ini ada contoh-contohnya. Dia bisa buat jerapah, bisa buat mobil-mobilan, bisa buat pesawat juga pakai ini. Wow, ini sangat bagus. Ayo kita unboxing. Ini Barik mau contoh buat pesawatnya. Ayo, adik bisa nggak?
Gak bisa. Ini sayang kayak gini. Ini kan ada ininya. Jadi ya dimasukin kayak gini. Ini kan ada itunya tuh. Kita masukin di sini. Bisa kayak pesawat. Tuh, Dek. Tuh, mana roda-rodanya? Tuh, balik lihat dulu sini. Iya. Namanya susah sekali. Tuh, mana atasnya itu? Tuh, kita bisa pasang kayak gini. Wow, ini jadi guys. Simple sekali, bisa langsung jadi mobil-mobilan. Ini bisa langsung jadi mobil-mobilan. Mana orangnya? Ini orangnya itu. Orangnya kasihan. Ini orangnya guys. Ini orangnya ini punya kepala juga tuh. Tapi nggak punya mata ini orangnya ini. Jadi serem. Wow, jadi orang. Orangnya warna apa ini, Dek? Warna biru. Wow, pintar sekali. Basket yang baru. Wow, baru suka ya? Bisa nggak dibuka? Mau dibantu? You help me? No. Gak boleh. Oke, sini. Ini jangan dikoyain sayang. Jangan dibuka kayak gitu. Wow, ini kita ada apa ini? Basketball saya. Wow. Ini sangat keren. Wow. Ternyata dalamnya seperti ini. Ini dapat stikernya. Ini stiker. Hasil yang udah dipasang tadi guys. Ini yang digambarnya. Nggak tahu nih cara mainnya kayak gimana. Yang penting kita lihat tutorialnya dulu aja nanti. Oh, cara mainnya kayak gini guys. Bolanya nanti ditaruh di sini. Tuh, ini udah benar ditaruh. Tinggal kita tekan aja ini kayak gini tekannya. Tuh, misalnya kita tekan kayak gini. Twing. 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 Nah, kayak gitu ini. Udah ada bolanya. Guys, iya bener. Pesawatnya bisa dimain. Pesawatnya terbang, guys. Itu pesawat apa, Dek? Dulu ya. Orangnya Ninggoy. Ninggoy. Ya. Kembali hidup lari. Dah, guys. Dadah.